Ovo je novi izazov. Izazov velikih, srednjih i malih tanjura. Dečki će jesti različitu ukusnu hranu različitih veličina. U prvom krugu imamo krafne. Tko će početi? Pa, Britney, ti imaš najmanju. Idemo. Znam što trebam učiniti. Izravnat ću ovu krafnu. Oh, da. Gledaj, ja sam Hulk. Sjajno! Jesi li vidio to? Ispalo je tako smiješno. A sada moj krafna izgleda veće. Probavam. Ukusno. Sviđa mi se. Mljac. Yes! Što je s tobom? Probudi se. Phoebe, tvoj red. Naravno. Idemo. Ova krafna izgleda ukusno, a glazura je nevjerojatna. Stvarno super. Bobby, nemoj ni pomisliti da me požuruješ. A uzet ću zalogaj. Da, ukusno je. Oh, ima glazure na mom licu. Uzet ću još jedan zalogaj. Oh, Phoebe, traje predugo. Hajde, brže! Cijeli krafnu u usta i to je bolje. Moj red. Pokušajmo moj ogromni krafnu. Uzimam zalogaj. Ukusno. Odlazi, Britney. Neću dijeliti. Phoebe, prestani. Vidim sve. Gledam vas, djevojke. Pusti me da razmislim. Znam, nacrtajmo plan za šalu na Bobiju. Dat ću ga Britney sada. Britney, uhvati moj plan. Plan? Što je ovdje? Yes! Uključena sam. Idemo. Hej, što radiš? Pusti me van. Ne, moja krafna. Tako je ukusno. Nevjerojatno. Britney, slažem se. O, Bobby, prestani vikati. Smetaš mi. Bolje ti je da žvačeš krafnu. To je bolje. U međuvremenu uživamo. Ovaj put imaš tortu. Bobby je dobio srednji. Britney ima malu tortu, a Phoebe ima ogromnu. Kako ćeš to moći pojesti? Pa, krenimo s Phoebe. Kire, morate prestati. Dosta mi je tebe! Dosta! Britney, ti prva! Lako! Ideja! Imam napitak! Pomoći će mi! Jesi li vidjela ovo? Reći ću ti sve sada! Popit ću ga i smanjiti se! Wow! Ova torta je sada ogromna za mene. Bok, vi ste tako veliki. Sada probajmo tortu. Izgleda tako ukusno. Uzet prvi zalogaj. Ukusno. Ljudi, stvarno mi se sviđa. Želim probat sada. Pa. O, ukusno je. Sviđa mi se. Phoebe, tvoj red. Naravno, počnimo s kremom. Probavam. Kako slatko. Wow. Oho, ideja. Bobby, smislio sam nešto. Pojest ću cijelu tortu u jednom zalogaju. Bilo je tako ukusno. Mogu samo polizati prste. Iskreno, ne bih imao ništa protiv još jednog. Britney, nešto nije u redu s Phoebe. Što? Pojela je cijelu tortu?
I što imamo ovaj put? Mali crveni papar za Britney. Bobby ima veći i izgleda strašnije, ali ne može se usporediti s veličinom Phoebe'inog papra. Ogroman je. Britney je odlučila početi prva. Da, probamo. Iako je malo. Nije loše. Sve gori iznutra. Dim izlazi iz mojih ušiju. Moram to zatvoriti. Nestalo je. Bobby, tvoj red. Ne želim. Ne mogu. Odlazim. Što? Nema šanse. Cure, mislim da je jako ljuto. Jesti ga. Tako je zastrašujuće. Sve gori. Znam kako pomoći Bobiju. Izvoli, to je A. Osjećam se bolje. Što je u mojim ustima? Tu je riba i ukusna je. Hvala, cure. Sada je Phoebe na redu. Ja? Dobro, ali kako? Ova paprika je tako velika. Ne znam ni kako da je zagrizem. Dečki, pomozite mi. Baš ste podržavajući. To je zastrašujuće i ljuto. Sve već gori. Dečki, ovo je strašno. Osjećam se tako loše. Toliko je ljuto. Pretvaram se u zmaja. Nema šanse. Što da radimo? Kako da vratimo Phoebe? Sada je zmaj. Čekaj. Imam ideju. Uzmimo ovu deku iz smeća. Tko je to? Oprostite. Trebamo deku. Što da radimo? Bobby, radim to. Ljudi, što nosim i zašto ovako miriše? Čemu se smijete? Tko je to? Hello! To su Skittles i tako su sitni. Phoebe, nemaš sreće. Bobby ima kantu prosječne veličine, a Britney ima ogromnu punu Skittlesa. Super. Počnimo s Phoebe. Pokušaj, djevojko. Nemam puno Skittlesa, ali ih volim. Pogledaj, ja sam usisavač. Ups, oprosti, Bobby. Tako je neugodno. Svidjelo mi se. Je li sada moj red? Volim Skittles. Hvatam ga. Ups, nisi to vidio. Tišina. Pustite me da razmislim. U redu, treba malo toplog mlijeka. Ulijevam ga u kantu sa Skittlesima. Super. Sada imam koktel u duginim bojama. Uzimam slamku i pokušavam. Kako ukusno, dečki, idite. Britney, sada je tvoj red. Naravno, ali odakle da počnem? S ovim bombonima. Što je, dečke? Sve će biti u redu. Vidiš? Uspio sam uzeti. Pokušavam. Ups! Hej, što se događa? Ne diraj to. Stani.